Pan nes I ddechrau yn y swydd, o'n i'n meddwl bob dim yn sôn am rhoi tannau allan, ond mae'n lot mwy na hynny iddo fo. Rhoi atal tannau rhag digwydd a gweithio lot yn y cymuned hefyd. Dyma'r rhestr o'r 10 peth angen rheidiol eich helpu benderfynu a ydy rôl y diffoddwr tân Rhan Amser, RDS neu Ar-alwad yn addas i chi. 1. Bydd yn rhaid i chi fyw neu weithio'n ddigon agos at yr orsaf dan yr ydych chi'n ymgeisio amdani, oddi mewn i bellter teithio penodol, ac aros oddi mewn i'r pellter teithio penodol ar gyfer yr orsaf dan yr ydych chi'n gweithio ynddi pan fyddwch ar alwad. 2. Mae diffoddwyr tân RDS neu Ar-alwad wedi hyfforddi i'r un safon ac yn cyflawni'r un gwaith a diffoddwyr tân llawn amser. Oedd y hyfforddiant yn ofnadwy o tuff. Mae wedi pwysio fi i limis. Do'n i byth yn meddwl swn i'n mynd at, ond swn i'n mynd yn dol fawr i wneud eto. 3. Pan fyddwch chi ar alwad, bydd yn rhaid i chi gario teclyn galw a bydd yn eich galw pan fydd angen. Mae'r pejor dan ni, mae dan ni trwy dydd. Dwi'n gwybod am bechgyn mynd nawr sy'n plant bach gyda nhw. A maen nhw wedyn yn getre'n tŷ, a mae'r bliper yn mynd off, a mae'r plant yn gweiddi siawt. A chi'n gwybod, a mae'n gret i weld e. 4. Byddwch yn dysgu sgiliau gwerthfawr a all eich helpu yn eich prif gyflogaeth. Mae'r brigad tân wedi rhoi sgiliau i fi, sgiliau fi gallu cymryd gyda fi trwy bywyd, a fi wedi defnyddio'r sgiliau yma i cael swydd yn yr ysbyty yng Nghaerdydd. Fi'n gweithio mewn A&E, felly mae'r sgiliau mewn trauma fi wedi dysgu trwy'r brigad tân. Fi wedi cymryd nhw efo fi i mynd i'r ysbyty. 5. Byddwch yn rhan o'r gwaith o gadw bobl yn fwy diogel yn eu cartrefi a chymunedau. Aia, gwasanaeth tân! Mae wedi rhoi gwybodaeth i fi am bwyty diogelwch yn y cartre a hefyd bod y gwasanaeth tân nag ddim ond yn dod mas amser mae tân yn y tŷ a pethau fel ni, mae nhw yn helpu i osgoi hynna i ddigwydd. 6. Mae diffoddwyr tân Rhan Amser neu Ar-alwad yn gael ei talu am ei gwaith, nid swydd wirfoddol mohoni. Job satisfaction is the main benefit, and we do get paid a salary as well, so it's not voluntary like it used to be. So you get paid a salary for doing what you love doing. 7. Bydd yn rhaid i chi gynnal lefel benodol o ffitrwydd trwy gydol eich gyrfa. 8. Mae'n rhaid i chi fod o leia 19 oed i gael eich cyflogi yn y rôl, ac nid oes cyfyngiad o ran eich afswm oedran. Un o'r pethau mwyaf fi gallu cofio yw'r darchafiad i rheolwr y criw. Mae hwnna wedi agor drws i fi wneud beth ni'n galw'r RDS. Mae hwnna yn proses o, os fi'n paso, gallai mynd dros i llawn amser. Ond ynglyn â galwadau, un o fy nghalwadau gyntaf oedd yn delio efo marwolaeth. A oedd hwnna wedi agor fy llygaid i beth mae'r brigad tân yn delio efo o diwrnod i diwrnod. 9. Nid oes yn rhaid i chi feddu ar unrhyw gymwysterau ffurfiol i ymgeisio, ond fe fydd eich sgiliau sylfaenol fel llythrennedd a rhifedd yn cael eu hasesu fel rhan o'r broses dethol. Os yr ydych yn llwyddiannus, fe fydd hyfforddiant llawn yn cael ei darparu. The qualities you need as an RDS firefighter is definitely commitment. You need to be outgoing, you need to be a team player, and definitely have a passion for learning. 10. Nid oes y fath beth a diffoddwr tân arferol. Rydym am gynrychioli'r cymunedau rydym yn unig gwasanaethu, a rydym yn annog ceisiadau gan grwpiau sydd heb eu cynrychioli'n ddigonol. Ar ôl siarad efo ffrindiau, ges i ddiddordeb i ymuno a nes i ymgeisio am y swydd. I always wanted to be an RDS firefighter, and I tried and I was successful, and now I'm in and it's lovely. It has changed my life impeccably. I've got fitter and I'm much better for being an RDS firefighter.
and it has been good, a brilliant experience. Weles i hysbyseb ar Facebook ac nes i fel bod o'n edrych reit diddorol. Nes i ffonio nhw fyny a gweld bod yna noson agorad, so eisiau noson agorad a seinio fyny. Adeg yna dwi wedi mynd ar niferoedd o testiau gwahanol, dwi wedi gwneud yng nghwrsia a dwi yma heddiw.